Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու երկրորդ գիրք, 14-րդ գլուխ։ Ասա թագաւորը կը յաղթէ Եթովպիայի։ Աբիա իր հայրերուն հետ քնացաւ ու զայն Դաւիթի քաղաքին մէջ թաղեցին։ Անոր տեղ իր որդին Ասա թագաւոր եղաւ։ Ասոր օրերը երկիրը 10 տարի հանդարտեցաւ։ Ասա ըրաւ ինչ որ Տիրոջ իր Աստուծոյն առջեւ բարի եւ ուղիղ է։ Օտար աստուածներուն բագիններն ու բարձր տեղերը հանեց, արձանները կոտրտեց եւ Աստարովթները կտրեց։ Յուդայի հրամայեց, որ Տէրը իրենց հայրերուն Աստուածը փնտռեն եւ օրէնքն ու պատուիրանները գործադրեն։ Յուդայի բոլոր քաղաքներէն բարձր տեղերը եւ արեւի սիւնարձանները հանեց եւ թագաւորութիւնը իր առջեւ հանդարտեցաւ։ Ան Յուդայի մէջ ամրացած քաղաքներ կառուցանեց։ Արդարեւ, այդ տարիներուն մէջ երկիրը հանդարտած էր եւ իրեն դէմ պատերազմ ընող չկար, որովհետեւ Տէրը զինք հանգստացուցած էր։ Ուստի Ասա Յուդայի ըսաւ. «Այս քաղաքները կառուցանենք ու զանոնք պարիսպներով, աշտարակներով, դռներով եւ նիգերով շրջապատենք, քանի այս երկիրը մեր իշխանութեան տակ է, որովհետեւ մեր Աստուածը փնտռեցինք։ Զինք փնտռեցինք, ինք ալ մեզ ամէն կողմէ հանգստացուց»։ Այսպէս զանոնք կառուցանեցին ու յաջողեցան։ Ասա ասպար ու գեղարդ կրող զօրագունդ մը ունէր։ Յուդայէն 300,000 մարդ ու Բենիամինէն վահան կրող եւ աղեղ քաշող 280,000։ Ասոնք բոլորը զօրաւոր կտրիճներ էին։ Եթովպիացի Զարա դուրս ելաւ անոնց դէմ 1 միլիոն մարդէ կազմուած զօրագունդով ու 300 կառքով եւ Մարեսա հասաւ։ Ասա դուրս ելաւ անոր դէմ ու Մարեսայի մօտ Սեփաթայի ձորին մէջ պատերազմելու համար շարուեցան։ Ասա Տիրոջ իր Աստուծոյն գոչեց եւ ըսաւ. «Ո՛վ Տէր, քու առջեւդ տարբերութիւն մը չկայ, թէ շատով եւ թէ քիչով օգնելու մէջ։ Մեզի օգնէ, ո՛վ Տէր, մեր Աստուածը, որովհետեւ քեզի ապաւինեցանք եւ այս բազմութեան դէմ քու անունովդ եկանք։ Ո՛վ Տէր, դուն ես մեր Աստուածը, մարդը քեզի դէմ թող չզօրանայ»։ Տէրը եթովպիացիները Ասայի ու Յուդայի առջեւ զարկաւ, եթովպիացիները փախան։ Ասա եւ իրեն հետ եղող ժողովուրդը զանոնք մինչեւ Գերարա հետապնդեցին։ Եթովպիացիները ինկան ու վերապրող չմնաց, քանի որ Տիրոջ առջեւ եւ անոր բանակին առջեւ ջախջախուեցան։ Յուդայեանները յոյժ շատ աւար առին ու Գերերայի շրջակայ բոլոր քաղաքները զարկին։ Արդարեւ անոնց վրայ Տիրոջ երկիւղը ինկաւ եւ բոլոր քաղաքները կողոպտեցին, որովհետեւ անոնց մէջ շատ աւար կար։ Հօտերուն վրաններն ալ զարկին եւ բազմաթիւ ոչխարներ եւ ուղտեր յափշտակելով Երուսաղէմ վերադարձան։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։